Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-faslu salisu fi adabihi. Baya sitatun. Akhadua khibdul lisani wal jawarifi anil mukhalafati liqalihi sallallahu alaihi wasallam malam yada' qawla zur wal amala bihi falaisa lillahi hajatun fi ayyada atau amahu wa syarabahu. Utawi fasal kang kaping 3 iku fi adabihi iku ing dalem nerangake adabe siam. Baya utai adab iku sitatun ana 6. Akadua utai salah sijine sita iku khibdul lisani, iku ngrekso lesan, iku njaga lesan, wal jawarihi lan pira-pira nggauta badan, anil mukhalafati saking nulayani aturan-aturane Allah. Liqalihi krana dawe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam malam yada' qaula zuri, utawi sapane wolamun iku ora tinggal sapa man qaula zuri ing ucapan ala, ucapan jorok, wal amala lan tindakan bihi kelawan zur. Falaisa moko ora ana lillahi iku kagungane Allah apa hajatun hajat bi ayadaa ing dalem yen to tinggal Allah to amahu ing pakanane man wa syarabahu lan ombenane man. Wa qala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rubba qaimin pirang-pirang wong kang jumenengi wektu dalu, haduhu kang utawi bagiane qaim
Wa qala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi alaihi salam, rubba qaimin pirang-pirang wong kang jumenenge wektu dalu, hadu kang utai bagiane qaim ming qiyamihi saking uliye jumenengi qaim iku asharu iku karipan atau melek dalu. Warubba so'imin lan pirang-pirang wong kang poso khaduhu kang utawi bagiane so'im min siyamihi saking pasane so'im iku alju'u iku ngele wal atosu lan ngelak. Sedaya ibadah napa kemawon, apa iku salat, apa iku poso, apa iku maos Al-Qur'an, apa haji, apa umroh, nggih. Niki tujuanipun tolabul qurbah, pendekatan datang Allah subhanahu wa ta'ala. Dengan siapa kita mendekat? Mestinipun kalih Allah. Allah yang maha sempurna, segala sesuatunya menika Allah. Kita menghadap Allah, kita munajat Allah, kita taqarrub dateng Allah. Mestinipun wonten adabipun, dados wonten adab-adabipun. Mila dipun ngendikake wonten ing mukadimahipun salat doa tawajjuh, inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah. Ibadah kula Gusti, salat kula Gusti, itu untuk Allah, menghadap datang Allah. Siapa itu Allah? Yang maha kuasa, segala sesuatunya menika Allah. Mila termasuk kita nalika nindakaken ibadah poso, ibadah siang, ingkang tujuanipun boten sanes wonten lil qurbah kala wau. Harus kita jaga puasa kita. Jangan sampai puasa kita itu rusak, nilai-nilai puasanya itu rusak. Termasuk yang merusak nilai-nilai puasa itu ucapan-ucapan yang tidak baik. Ucapan-ucapan ingkang awon, ucapan ingkang boten sae. Niki juga termasuk orang yang tidak mensyukuri nikmatul lisan. Nikmat sing dipun paringake Allah Subhanahu wa taala dhateng kita menika lisan. Kita jaga lisan itu dengan ucapan-ucapan yang baik tentunipun. Ampun ngantos kita mengucapkan ucapan-ucapan ingkang jorok atau ingkang boten sae. Wal jawarihi lan ngreksa pira-pira nggauta badan anil mukhalafati
saking nulayani aturan-aturanipun Allah. Dados kejawi lesan wau kita jagi semaksimal mungkin ampun ngantos mengucapkan ucapan-ucapan ingkang boten sae. Sematen ugi tindakan-tindakan kita ya kedah kita jagi sesae mungkin, sebaik mungkin. Ini puasa. Sedangkan boten siam kemawon untuk mewujudkan syukur nikmatipun Allah kala wau, kita lakukan itu hal-hal yang terbaik. Napa malih wekdal siang. Menawi kesaenan dipun tingkataken Allah, semanten ugi amal ingkang boten sae nggih mangke awonipun menika nggih dipun tikelaken kalih Gusti Allah. Likalihi krana dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manutawi sapane lamun iku lam yada iku ora tinggal sapa man kala zuri ing ucapan Allah wal amal lan amal bi kanthi zur falaisa moko ora ana lillahi ku kagungane Allah apa hajatun fi ayada ing dalem yen tinggal sapa Allah ta'amahu ing pakanane man basyarobahu lan ombenane man. Dados estunipun siam menika merupakan salah setunggalipun ibadah ingkang teristimewa. Wingi nggih sampun dipun ngendikaaken puasa itu disandarkan datang Allah, pahalanipun dipun lipatake dening Allah, bahkan dirahasiakan oleh Allah. Karena itu as-saumuli wa ana adzibihi. Mila kita harus mensyukuri nikmat Allah, nikmatul lisan, nikmatul jawareh. Ingkang mangke ugi dipun ngendikaken hal jazaul ihsan illal ihsan. Tidak ada pahala kebaikan kecuali diberi Allah kebaikan. Bah menawi kita ukur ihsan seseorang hamba niku mboten seimbang kali ihsanipun Allah. Panjenengan mengatakan subhanallah. Berapa itu pahala ucapan subhanallah? Jenengan mengucapkan la ilaha illallah. Berapa itu pahala ucapan la ilaha illallah? Surga. Ucapan itu dibalas Allah surga. Boten imbangipun. Tapi Allah seperti itu. Sampai mangkola la ilaha illallah man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah. Surga balasannya. Ucapan itu. Dados ihsanipun Allah menika mboten menawi kita ukur dengan ihsanipun kita niku mboten imbang sangat. Langkung ageng ihsanipun Allah. Kenapa kita
enggan mengucapkan kalimah-kalimah yang baik, utamanya di waktu puasa, akan dilipatkan itu pahala untuk kita. Sehingga pahala dirahasiakan oleh Allah. Niki. Jadi seseorang yang mengatakan ucapan-ucapan yang tidak baik, itu berarti tidak mensyukuri nikmat Allah. Jadi Allah Subhanahu wa ta'ala tidak menzalimi seseorang. Kalau orang itu tidak mensyukuri nikmat Allah, Allah Ta'ala tidak akan menzalimi seseorang. Bahkan orang itu yang menzalimi dirinya sendiri. Lisan yang semestinya harus kita buat amal, kita buat ucapan-ucapan yang baik. Kenapa ucapan yang tidak baik itu dilakukan? Mongko dipun jamin dening Allah. Siapa yang bisa zikir Allah, siapa yang mengucapkan baik kepada Allah, mengucapkan baik karena Allah, ilahi yas'adul kalimut thayyibu wal amalus shalihu yarfa'uhu. Nanti akan ada balasan yang mereka rasakan. Lu tapi yo kok aneh, ucapan-ucapan seperti itu kok tidak bisa dilakukan oleh mereka. Napa malih ning gone wekdal siam kala wae. Wal amala lan nglakoni atau lan amal bihi kelawan zur falaisa lillahi hajatun fi ayada atau amahu wa syaraba. Allah Subhanahu wa ta'ala nanti tidak akan memberikan berkah kepada seseorang yang dimana pada waktu puasanya itu melakukan ucapan-ucapan yang tidak baik, melakukan perilaku-perilaku yang tidak baik. Mestinipun kita ketika makan, secara logikanya orang mukmin itu harapannya nanti ada berkah. Ada berkah. Apa itu berkah? Ziyadatul khair. Jadi sekalipun makan itu adalah perbuatan yang di situ tidak ada perintah karena itu cocok dengan nafsu, sehingga tidak ada perintah. Jadi hukumnya itu ibahah. Tapi kalau diniati baik, kita sahur, kita buka puasa, supaya nanti hari esok bisa kuat lagi, bisa melakukan ibadah lagi. Itu nanti akan mewujudkan nilai-nilai baik buat kita. Artinya itu berkah. Tapi kalau tidak diniati seperti itu, atau bahkan perilakunya tidak sesuai dengan aturan-aturan Allah, nah inilah nanti tidak ada berkahnya. Maka untuk kita ketika kita mulai makan, apa yang harus kita lakukan? Nadzofah, cuci tangan. Kemudian kita awali dengan basmalah. Ingat Allah. Siapa yang memberikan rezeki kepada kita ini? Siapa yang memberikan makanan ini untuk kita berbuat buka puasa, untuk kita buat tas sahur? Ini siapa? Kita ingat Bismillahirrahmanirrahim.
Ini nanti membawa berkah. Kita cuci tangan, ini adab. Jangan sampai makanan yang kita telan ini ada najis. Harus betul-betul suci. Bahkan ada sebagian ulama kalau kita makan harus memakai pakaian yang rapih juga. Ta'adub dengan Allah. Siapa yang memberi makan kepada kita? Bahkan ada satu keterangan kalau kita itu makan sesuatu makanan yang haram, sekali saja ibadahnya tidak akan diterima. Kita kan takut mestinya seperti itu. Dan ini Allah Subhanahu wa taala mempunyai tuntunan. Rasulullah mengatakan kullu amrin dibalin la yubda'u fihi bismillah fa huwa abtar. Sesuatu yang baik yang tidak dimulai dengan basmalah. Ingat Allah, siapa itu yang memberi makan kita. Itu nanti putus berkahnya. Maka sampai kuatnya perintah itu membaca basmalah ketika kita lupa di permulaan. Kita susuli itu ucapan basmalah di tengah-tengah kita makan. Bismillahi awwalahu wa akhirahu. Jangan sampai kita lupa Allah. Wala dzikrullahi akbar. Zikir Allah itu adalah hal yang pokok. Ketika kita selesai makan, ingat lagi kepada Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bentuk syukur kita kepada Allah. Kita makan dengan selamat. Bagaimana nanti kalau kita itu makan kemudian di tengah-tengah perjalanan makan itu tidak sampai tujuan. Kadang-kadang seretin atau kadang-kadang wahing dan lain sebagainya. Semuanya itu Allah. Dimulai dengan basmalah dan diakhiri dengan hamdalah. Apalagi waktu puasa seperti kita ini. Awas nanti diawali dengan basmalah dan diakhiri dengan hamdalah. Kita jaga lisan kita untuk mengucapkan hal-hal yang baik. Apa itu buat sholat, buat tadarus, buat membaca Al-Quran, buat zikir, yang pahalanya nanti dilipat-lipatkan oleh Allah. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi alaihi salam rubba qaimin haduhu min qiyamihi asyahru wa rubba shaimin haduhu min siyamihi alju wal atos. Banyak orang yang melakukan qiyamul lail. Banyak orang yang melakukan qiyamul lail yang mana bagian yang diterima oleh mereka itu cuman tidak bisa tidur, karipan. Karipan basa Jawane karipan. Karena apa? Salah niat. Karena salah niat. Maka niat itu terpenting. Ketika kita sholatul lail, kita niat munajat Allah,
kita niat menghadap Allah, kita niat ibadah yang nantinya supaya kita di sana itu termasuk orang-orang yang terbaik dan mendapatkan rahmat Allah. Tapi kalau itu salah niat, sing wonten namung karipan mawon, melek dalu mawon, begadang mawon, ndak ada hasilipun. Atau kadang-kadang di tengah malam kita ngobrol terus ndak ada hasilnya. Sing entuk ya mau ngobrole niku. Banyak orang yang puasa tapi yang didapat cuman rasa lapar dan rasa haus. Karena apa? Tidak bisa menjaga kebaikan puasa, tidak bisa menjaga nilai-nilai puasa. Sampai puasa itu disandarkan ke datang Allah Subhanahu wa taala saking mulyane, kemudian tidak dipergunakan yang secara baik. Masya Allah. Eman-eman sangat. Menawi kita melakukan puasa nanti di situ tidak mendapatkan hasil puasa kita. Karena perilaku-perilaku kita yang kurang begitu baik. Wong wis poso ya kok ngrasani wong, wis poso ya kok maeka wong. Wis poso ya kok adu-adu. Wis poso ucapane ya panggah biasa mawon, mboten wonten perubahan untuk kebaikan. Niki yang didapat cuma aljo wa dzoma. Ingkang wonten namung rasa lapar dan rasa haus. Asani utai kang kaping pindho. Ida du'iya ila ta'amin wa huwa shaimun fal yakul inni shaimun liqalihi sallallahu alaihi wasallam idza duya ahadukum ila ta'amin wa huwa shaimun fal yakul inni shaimun yadkuru dzalika i'tidzaron ila da'i li'ala yang kasiro qalbuhu fa'in khofa arya'a warro bi'udrin akhor. Idza du'iya nalikane diundang sapa wong ila ta'amin sapa shaim. Idza du'iya nalikane diundang sapa shaim ila ta'amin maring ma'em. Wa huwa khale utawi shaim iku shaimun iku poso. Wa huwa uta almad'u iku shaimun iku poso fal yakul moko becik ngucap sapa shaim ing pengucap inni shaimun. Likolihi krono dawe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idza du'iya ahadukum nalikane diundang sapa ahadukum ila ta'amin wa huwa khale utai ahad iku shaimun iku poso fal yakul moko becik ngucapaken kono sapa ahad ing ucapan inni shaimun. Yadkuru nyebut atau dzikir kono sapa shaim atau yadkuru nutur sapa shaim dalika ing kono ucapan inni shaimun. I'tidzaron krono alasan atau i'tidzar ila da'i maring wong sing ngundang.
li ala yang kasura supaya ora susah atau ora gelo apa kalbu apa atine. Pain khofa mongko lamun wedi sapa saim arya ing riya waro mongko tauriyah kono sapa saim bi udrin kelawan udur akhara kang weneh. Sampai pentingipun menjaga nilai-nilai puasa niki. Ketika kita diajak makan orang lain, apa yang kita ucapkan kata-kata ini soimun. Saya puasa. Saya puasa. Niku ajaran saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seperti itu. Kalau toh kita itu takut riya, takut karena ucapan itu dengan riya, kita ganti saja kata-kata yang lain atau perbuatan-perbuatan yang lain yang menunjukkan kita tidak siap untuk mengikuti makan pada saat itu. Kersane mboten gelo manahipun. Ya Allah. Jadi seperti itu merupakan salah setunggalipun rahmat Allah, ajaran dari Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita mempunyai tindakan-tindakan yang halus seperti itu. Sekira tidak membawa kemarahan orang lain. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam piyambak ketika dakwah fabima rahmatim minallahi lintalahum, dengan kata-kata yang halus, dengan tindakan-tindakan yang halus. Dan itu merupakan salah satu bentuk rahmat Allah yang diberikan kepada beliau. Fabima rahmatim minallahi lintalahu. Siapa tahu dengan ucapan ini so'imun atau dengan kata-kata yang lain yang lebih halus, orang itu juga mengikuti kita. Orang itu juga meniru kita. Lane wonten utu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'idotil hasanah. Ajaklah mereka itu di jalan Allah dengan kebijakan, dengan ucapan-ucapan yang penuh hikmah, dengan tindakan yang bijak, dengan mau'idoh hasanah, tutur kata yang baik. Malah kadang-kadang kalau dengan tutur kata yang kasar, itu nanti tidak akan membawa hasil. Tidak akan membawa hasil. Dengan kata-kata yang halus mawon, kita mempunyai tuntunan beliau Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu. Maka ketika ada seseorang yang baru pertama kali masuk Islam karena tahu kebenaran Islam, ketika itu waqatul Khandaq atau perang Ahzab, Allah subhanahu wa ta'ala memperlihatkan kebenaran Rasulullah melalui mukjizatnya. Membuat dapur umum yang mencukupi dengan 10.000 orang.
mencukupi dengan 3.000 orang. Padahal tepung yang disediakan oleh sahabat Jubair itu cuman cukup 10 orang. Kambing cuman 1. Kok cukup dengan 3.000 orang itu tepung? Kok cukup 3.000 orang itu kambing? Itu mukjizat yang menandakan, menunjukkan kebenaran Rasulullah. Beliau adalah Nabi Allah. Itu ketika ada orang akan masuk Islam, ya Rasulullah, kula mlebet Islam ya Rasulullah, monggo. Monggo. Apa yang harus kita lakukan ya Rasulullah selain syahadat? Itu dulu. Itu dulu. Nanti bisa disambung lagi. Lu ngeten niki Kanjeng Nabi. Ora kok terus spontanitas kuwabeh kudu dilakukan, mboten. Maka utu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'idotil hasanah. Maka siapa tahu ketika kita menjawab ini so'imun atau kata-kata yang lebih halus lagi, orang itu bisa ikut kita. Maka untuk amar ma'ruf nahi mungkar itu diwajibkan untuk siapa? Bagi orang yang mempunyai ilmu dan mempunyai skill untuk amar ma'ruf nahi mungkar. Kalau orang itu tidak mempunyai ilmu, kenapa amar ma'ruf nahi mungkar kadang-kadang malah dhollun mudhillun, sesat dan menyesatkan. Kalau orang itu tidak mempunyai skill untuk amar ma'ruf nahi mungkar, bisa juga orang itu lari meninggalkan kita. Walau kunta walidun walau kunta faddun ghalidul qalbi lam faddu min khaulik. Kalau toh kamu ini seseorang yang kasar dan yang kaku, maka kamu akan ditinggalkan para orang-orang lain. Sahabatmu itu akan lari semua Muhammad. Jadi mila niki dengan ucapan ini so'imun, kalau toh itu masih tersinggung orangnya atau bahkan kamu takut riya, wah kok poso dhewe cah. Ya pakai kata-kata yang lain sehingga kita itu bisa diterima kata-kata itu. As-salisu ma yakuluhu idza aftara wa huwa maruya anhu alaihi salam in kana annahu kana yakulu idza aftara dzabadz dhama'u wabtallatil uruq wasabatal ajru insyaallahu ta'ala. Utawi kang kaping 3 iku ma iku perkara yakulu kang ucapaken utama iku doa. Yakulu kang ucapaken sapa saim ing ma idza aftara nalikane buka sapa saim. Bahwa utema yakulu iku ma doa ruya kang diceritakaken apa ma anhu saking Kanjeng Nabi alaihi salam. Ana satemene Kanjeng Nabi kana iku ana sapa Kanjeng Nabi iku yakulu. Iku yakulu, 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 iku yakulu,
Iku ndonga sapa Kanjeng Nabi ida aftara nalikane buka sapa Kanjeng Nabi. Napa ingkang dipun waos dhabat dzomau. Ilang apa ngelak wabtalat lan dadi teles apa al uruk. Kono apa pira-pira urat. Apa otot saraf. Wasa batalan tetep apa alajru apa ganjaran insyaallahu taala. Kok lamun ngersakake sapa Allah. Iki nggih termasuk adabipun tiyang ingkang siang. Ketika iftar, ketika berbuka puasa, tidak akan melupakan Allah juga. Siapa itu yang kasih iftar? Siapa yang kepasih rezeki untuk berbuka, untuk kita buka puasa itu? Allah. Sehingga doa yang dibaca oleh Rasulullah dan itu tuntunan kita, yaitu dhahabat dhoma'u, ilang apa ngelak, wabtalat lan dadi teles sapa uruk pira-pira saraf otot, basa batalan tetep apa al ajru apa ganjaran insyaallah taala. Ngeten. Jadi merasa nikmat ketika kita buka puasa, bahkan itu disebut farhah. Lisoimi farhatani, farhatun indal iftar wa farhatun indal liqa. Tentunya rasa bahagia ketika bisa menyempurnakan puasa hari ini. Ini waktunya iftar. Merasakan kenikmatan-kenikmatan pemberian Allah ini. Wabtalatil uruk. Seger kabeh niki awak niku rasane nek pun buka puasa. Maka kalau toh itu tidak ada kurma untuk permulaan kita iftar, ya pakai air. Tapi permulaan sayugjanya itu pakai kurma. Kalau terpaksa tidak ada, boleh pakai air. Dan itu nanti makanan berpengaruh sekali dalam kesehatan kita. Rasanya badan itu sudah seger, tidak kering lagi. Dan itu siapa yang memberi? Allah. Wasabatal ajru insyaallah. Jadi tetap ingat Allah. Dikala kita makan sahur ya ingat Allah, dikala kita berbuka puasa ya ingat Allah. Ya ini insya Allah pahala akan mengalir terus ketika kita bisa melakukan kebaikan. Terus mengalir. Jadi sebetulnya kita itu mempunyai peluang-peluang untuk menuju kebaikan itu kathah sebetulnya. Kathah. Cuman kita tidak bisa menyukuri. Wong koyok ngene ganjarane yo gedene sakmono kok. Sampai dirahasiakno Allah. Kanjeng Nabi yang ngendikake wasabatal ajru, ada pahala loh. Jadi merupakan bentuk syukur beliau ketika bisa menyempurnakan puasa hari itu. Ini tuntunan nggih kangge kita. Alhamdulillah mulai terbit fajar kita bisa melakukan hal-hal yang terbaik tentunya untuk kita sendiri. Bentuk syukur kita kepada Allah saged siam, saged melakukan amal-amal yang terbaik.
mengharapkan pahala dari Allah, imanan wahtisaban, Masya Allah, peluang besar. Dan niki monggo wonten ing wekdal sia menika kita lakukan kita nggih hal-hal ingkang terbaik. Semoga Allah Subhanahu wa taala melimpahkan pahalanya untuk kita. Amin Allahumma amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma innaka antal musta'an wal mustaqaina nastaghfiruka nastaghfiruka janana wa anfusana wa ahlana wa amwalana wa kulla syai'in ataitana. Allahumma ij'alna fika nafika wa amanika wa jiwarika wa iyadika min kulli syaitanin marid wa jabbarin anid wadi ainin wadi bagina min syarri kulli lisani ala kulli syai'in qadir. Allahumma jamilna bil afiyati was salamati wa haqqna bit taqwa wal istiqamah. Allahumma zawidna bit taqwa wat ta'ah. Allahumma zawidna bit taqwa wal istiqamati ya Allah ya ilahana ya Allah. Allahumma taqabbal siyamana ya Allah. Wa taqabbal minna amalana wa taqabbal minna ta'limana wa ta'ulamana ya Allah. Barik lana fi siyamina wa barik lana fi dinina wa barik lana fi amalina wa barik lana fi hayatina wa barik lana fi umrina wa barik lana fi dinina. Ya Allah, Rabbana innaka antas sami'ud du'a wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa bil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jalan Mas. Potong kan? Nah, nanti tempat potong kan? Ini kan 20 ton. Kenapa sih